छात्राः पुनरेकवारं सर्वेभ्यः हार्दिकं स्वागतं व्याहरामि। अद्य दशम्याः कक्षायाः शेमुषी पाठ्यपुस्तके सुभाषितानि पठन्तः स्मः। अद्य दशमं सुभाषितं पठामः। दशमं सुभाषितं नीतिबोधकं सुभाषितं भवतां पुरस्तात् एवं आगच्छति। सुभाषितम् एवं वर्तते। विचित्रे खलु संसारे, विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिन्निरर्थकम्। विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिन्निरर्थकम्। अश्वश्चेत् धावने वीरः, अश्वश्चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः, भारस्य वहने खरः। विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिन्निरर्थकम्, नास्ति किंचिन्निरर्थकम्। अश्वश्चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः, भारस्य वहने खरः। छात्राः मया सह एकवारं सुभाषितं भवन्तः अपि प्रतिवदन्तु। विचित्रे खलु संसारे, विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिन्निरर्थकम्, नास्ति किंचिन्निरर्थकम्। अश्वश्चेत् धावने वीरः, अश्वश्चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः, भारस्य वहने खरः। विचित्रे खलु संसारे। This world is so special. Vichitram. It is so different. The world is very different. Everybody is different in this world. Nasti kinchin-nirarthakam. But everything is different. But nothing is useless. निरर्थकम्, अर्थकस्य अभावः निरर्थकम्, यस्य सार्थकता नास्ति तत् निरर्थकम्। नथिंग इज वेस्ट इन दिस वर्ल्ड। अश्वश्चेत् धावने वीरः, हॉर्स इज सो ग्रेट इन रनिंग, हॉर्स रन्स सो फास्ट, दैट मीन्स वी ऑलवेज लाइक हॉर्स। अश्वश्चेत् धावने वीरः, if the horse runs so fast, भारस्य वहने खरः। If you want to transport the weight, you have to ask for the donkey, not for the horse. Is it? If you want to go fast, you always go for the horse. But if you want to move with the luggage, horse will not help you, only donkey will help you. We always say, if somebody is so foolish, we call him as a donkey. No, donkey also has its own day. Every dog has its own day, as the English proverb tells that everybody in this world is useful for something. That's why, as we have learnt, amantram nasti, nasti moolam anaushadam, ayogyaha purusho nasti, yojakastatra durlabha. Like that, nothing is useless. Everything comes to use one or another day. That's what we have to remember, and we should not neglect anything in the life. Now, we will see the padacheda of this shloka. विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिन निरर्थकम्। अश्वश्चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः। अस्य पदच्छेदः एवं सम्पाद्यते। विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचित् निरर्थकम्। अश्वः चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः, भारस्य वहने खरः। गदा और घोड़ा एक समान है इति नास्ति। अर्थात अश्वस्य कार्यम अश्वः करोति, गर्दभस्य कार्यम गर्दभः करोति। अत्र किंचित् अन्वयं पश्यामः। विचित्रे खलु संसारे
नास्ति किंचिन्निरर्थकम् अश्वश्चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः। अन्वयः एवं भवति विचित्रे खलु संसारे किंचिन्निरर्थकं नास्ति। यथा अश्वः चेत् धावने वीरः तथा भारस्य वहने खरः वीरः अस्ति। पुनरेकवारं पठामि। विचित्रे खलु संसारे किंचित् निरर्थकं नास्ति। अश्वः चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः वीरः अस्ति। खरः नाम गर्दभः। विचित्रे खलु संसारे, दिस् वर्ल्ड, संसारः नाम प्रपञ्चः। एषः प्रपञ्चः अतीव विचित्रः अस्ति। इट इज नॉट सेम। नो टू पर्सन्स आर सेम इन दिस वर्ल्ड। एवरीबडी इज डिफरेंट। एवरीथिंग इज डिफरेंट इन दिस वर्ल्ड। नास्ति किंचिन् निरर्थकं। निरर्थकं नास्ति। नथिंग इज यूजलेस। अश्वः चेत् धावने वीरः। इफ द हॉर्स रन्स सो फास्ट, भारस्य वहने खरः अस्ति। टू टेक द वेट यू हैव टू गेट द डांकी। कार्यवासी कत्ते कालु, व्हाट वी से इन कन्नड़ा also. These are all the proverbs which are interlinked. Now we will see विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिन् निरर्थकम् अश्वश्चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः। अत्र शब्दार्थाः एवं सन्ति। संसारे, प्रपञ्चे, निरर्थकम्, निष्प्रयोजकम्। निरर्थकम्, निष्प्रयोजकम्। अश्वः, हयः, अश्वः हयः, खरः, गर्दभः। खरः नाम गर्दभः। संसारे, प्रपञ्चे, निरर्थकम्, निष्प्रयोजकम्। अश्वः, हयः, खरः, गर्दभः इति शब्दार्थाः एवं सन्ति। पुनरेकवारं पठामि। संसारे, प्रपञ्चे, निरर्थकं, निष्प्रयोजकम्। अश्वः, हयः, खरः, गर्दभः। एवं अनन्तरं सन्धिं पश्यामः। विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिन् निरर्थकम् अश्वश्चेत् धावने वीरः भारस्य वहने खरः। अत्र सन्धयः एवं सन्ति। नास्ति, न अधिकम् अस्ति, नास्ति। किंचिन्निरर्थकम्, किंचित् अधिकं निरर्थकं, किंचिन्निरर्थकम्। अश्वश्चेत्, अश्वः अधिकं, चेत् अश्वश्चेत्। नास्ति, न अधिकम् अस्ति, नास्ति। अ अधिकम् आ सवर्ण दीर्घ संधिः भवति। किंचित् अधिकं निरर्थकं, किंचिन्निरर्थकं। तकारस्य स्थाने नकारस्य आगमः। क च ट त प इति वर्गस्य प्रथमवर्णाः ञ ञ ण न म इति वर्गस्य पंचमवर्णाः सन्ति। अर्थात् प्रथमं पदं यदा व्यञ्जनान्तः अर्थात् वर्गस्य प्रथमवर्णेन अवशिष्टः भवति, द्वितीयवर्णस्य द्वितीय शब्दस्य प्रथमवर्णः पंचमवर्णात् अर्थात् वर्गस्य पंचमवर्णात् आरभ्यते, तदानीम् अनुनासिकसन्धिः भवति। यथा किंचित् इत्यत्र तकारः निरर्थकम् इति नकारेण पंचमवर्णेन आरब्धः, अनुनासिकवर्णेन आरब्धः, तकारस्य स्थाने नकारः आगच्छति। यथा वयं पूर्वं जानीमः जगत् अधिकं नाथः। इदानीं रथयात्रा आसीत् ओरिस्सा राज्ये पुरी नगरस्य जगन्नाथ रथयात्रा। जगन्नाथः, जगत् अधिकं नाथः, जगन्नाथः इतिवत् किंचित् अधिकं निरर्थकं, किंचिन्निरर्थकम् इति भवति। अश्वः अधिकं चेत्, अश्वः अधिकं चेत् अश्वश्चेत्। अश्वः इत्यत्र विसर्गः, तदनन्तरं चेत् इत्यत्र चवर्गः आरभ्यते। विसर्गस्य अनन्तरं यदा
छ छ श भवतः तदानीं विसर्गः शत्वं प्राप्नोति। एवं अश्वः अधिकं चेत् अश्वश्चेत् इति संभवति इति भवन्तः विसर्गसन्धिं जानन्ति। नास्ति सवर्णदीर्घसन्धिः, किञ्चिन्निरर्थकम् अनुनासिकसन्धिः, अश्वश्चेत् विसर्गसन्धिः। अत्र त्रयाणामपि अर्थात् स्वरसन्धेः, व्यञ्जनसन्धेः एवं विसर्गसन्धेः च उदाहरणानि अस्माभिः दृष्टानि सन्ति। इदानीं चित्रं पश्यन्तु, श्लोकस्य भावार्थं सम्यक् अवगच्छन्तु। To make you understand the meaning of this shloka, I am making a picture presentation. So you can see the picture and understand the meaning of the shlokas very well. Because I hear, I forget, I see, I remember. So you must remember this very well throughout your life. These shlokas not only for the exam sake, for the life sake, please understand them better. विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिन निरर्थकम. See, the globe picture I have kept, that every country is represented with the different colors, and every person in this world is so different. Even in the same place, same house, we are born in the same family, but we are very different from each other. And at the same time, we should never get depressed that I have become so useless. Sometimes failures make us to feel so low that I am useless, I am useful for nothing. Like that, people are, recently you might have seen Siddhartha, recently committed, being such a stardom, getting the stardom, he has committed the suicide. So that means depression is the biggest enemy for the humankind. We should not come under the depression at any time. See, the depression photo also I have kept for you. So nothing, you are not the so worst situation. No situation can make you so worst. So that's why never get depressed. Nasti kinchin nirarthakam. Are kutte bhi jeete hai. Even the dogs are living. Why can't we? So get the inspiration. Nasti kinchin nirarthakam. Nothing is useless in this world. So that's why never come under the depression, because you are so great, you are so unique, you are so different, because everything in this world is very different. Ashwasched dhavane viraha. See the beauty of the horse. White horse and shining brown horse. How beautiful they are. It's a grace to see the horse running. And you people are so lucky that you ride these horse daily. Ashwasched dhavane viraha. You feel so happy to ride the horse, is it? Seeing a horse running is so happy. It gives a happy feeling to see the horse running. Ashwasched dhavane viraha. If you see the beauty of the horse in its run. But donkey is also beautiful, no? Donkey, if you are supposed to take the weight that donkey takes, are mein mar jata. That means we cannot. What we cannot, a donkey can do. That means donkey can get the weight better than the horse. That means everybody can do something differently. That's why we must understand that everybody is different in this world, and everybody's work should be appreciated. No work is big or no work is small. The way you look at it makes the difference. That's why always have the dignity of labor. You should find that this is the donkey, don't neglect the donkey. What the donkey takes, horse cannot. You may say that donkey cannot run like a horse, but
horse cannot take the weight like donkey too. This is the fact we have to accept, that don't see only the white collar jobs. Even those who are doing now in the COVID-19 situation, we are seeing the municipality workers sanitizing the buildings, they too are great. That means every work should be appreciated. So know the dignity of the labor, understand each other's difficulties and appreciate everybody. Everybody is useful in this world. Nobody is useless. Thank you. By this we have come to an end of the chapter. We have completed 10 Subhashitas from this chapter. All the Subhashitas are going to guide you better, not only to score better, but they will guide you better for your life if you adapt for your life. Wishing you all the best. Any doubts, my dear boys, you are most welcome. Please note down my number 9480902161. This is my mobile number. Please note down this number. Please, if you have any doubts, you can send WhatsApp to me so I can solve your difficulties and problems on the WhatsApp. On the call, whenever I am doing the recording, my mobile will be in the flight mode. You may get it as a out of coverage area. Please send the messages only. Thank you. Have a good day. Have a healthy stay at home. Dhanyavadaha. We will see the next things in the next class. Thank you.